Hola a todos los que me acompañan en esta inmersión. Si este viaje les atrapa, no olviden darle a me gusta y suscribirse al canal. Me encantaría saber desde dónde y a qué hora me están viendo. Aquí, el tiempo se ha disuelto. Ya no lo mides por el sol que sube o baja, ni por las sombras que se alargan en el campo. Ahora, el tiempo es una persistencia, el latido de un olor denso que te envuelve desde que abres los ojos. Tú lo hueles, ¿verdad? Es la brea. Un aliento espeso, casi dulce y un poco picante, que se ha pegado a cada viga, a cada tablón de madera, a tu ropa, a tu piel. Se ha colado en tus fosas nasales, se ha asentado en la parte posterior de tu garganta. Es la garantía de un sello inquebrantable, una promesa de impermeabilidad frente a lo que viene, pero también la confirmación visceral de que no habrá salida. Ya no es el aroma del campo después de una lluvia ligera, ni el aire fresco de la mañana, es el olor de la clausura, del trabajo terminado, de la decisión irreversible. Tú recuerdas el eco, el último golpe de martillo, resonó con una autoridad final, seco, contundente. Atravesó las costillas del arca, se coló por cada una de las grietas que ya no son grietas, se diluyó en el aire cargado, y luego, el silencio. Un silencio ensordecedor, que se tragó los últimos ecos del mundo exterior. Antes, había una cacofonía constante, los gritos de los hombres moviendo maderos pesados, el crujido de las poleas, el raspar incansable de las herramientas. Ahora, solo queda el murmullo de los animales, un concierto extraño de bufidos contenida, graznidos nerviosos y el roce constante de cuerpos contra la paja. Te envuelve una oscuridad que no conocías. No es la noche familiar del exterior, donde la luna o las estrellas perforaban la negrura. Esto es un apagón total, una manta pesada que se ha echado sobre tus ojos. Las ventanas, si alguna vez las hubo para ti, han desaparecido. Es la oscuridad sellada, la que absorbe cualquier atisbo de luz, y te obliga a depender de otros sentidos. Intentas forzar la vista, como si eso pudiera conjurar una forma, un contorno, pero solo encuentras una densidad impenetrable. Sientes el aire pesado, un velo húmedo que roza tu piel y se mezcla con el persistente aroma a brea, ahora con matices de tierra mojada y la inconfundible presencia de cientos de criaturas a tu alrededor. El arca se balancea con un ritmo más pronunciado. Ya no es el suave mecer de un principio, sino una oscilación constante que te obliga a reajustar tu equilibrio, a buscar apoyo. Te aferras a una viga cercana, la sientes áspera y robusta bajo tus dedos. El sonido de la lluvia contra la madera, antes un susurro, ahora es un tamborileo incesante, un martilleo que se propaga por toda la estructura. Es como si el mundo exterior estuviera decidido a deshacer la obra que te protege. Los animales, antes con murmullos controlados, ahora emiten quejidos bajos, gruñidos nerviosos, un coro de ansiedad que te cala hasta los huesos. Sus siluetas apenas perceptibles se agitan en la penumbra, una masa viva que se inquieta con cada embate del agua, y entonces, lo sientes. Primero, una vibración profunda que recorre la madera de la viga en la que te apoyas, subiendo por tu brazo. Luego, un estruendo sordo y lejano, como el gemido de una montaña desprendiéndose. El primer trueno, te sacude un golpe. Un impacto sordo y profundo que resuena a través de la madera, una vibración violenta que asciende desde la quilla y te recorre el cuerpo hasta los dientes. No es el chapoteo de una ola gigante, ni el crujido acostumbrado de la madera bajo tensión. Esto es diferente. Esto es un choque, un encuentro brusco con algo sólido en la inmensidad líquida. Tú sientes cómo el arca entera se estremece, gimiendo con una nota grave y amenazante, como una bestia herida. El olor a brea y a humedad se vuelve más intenso, casi agrio, mezclado con un nuevo aliento a miedo que inunda el aire viciado. Te aferras a una viga cercana, tus nudillos blancos, mientras el arca se tambalea, se inclina con una fuerza inesperada, y luego se recupera con un balanceo lento y perturbador. Escuchas el murmullo de los animales, que de repente se eleva a un coro de quejidos nerviosos, a bufidos asustados. Han sentido el impacto.
Ellos, con sus sentidos agudizados por semanas de confinamiento, lo han percibido con una crudeza que tú apenas puedes procesar. Puedes oír el golpe de sus cuerpos contra las paredes de sus jaulas, el rascar desesperado de sus patas. La oscuridad, que siempre ha sido un velo, se siente ahora como una opresión que te impide ver lo que ha sucedido, lo que pudo haber sucedido. Miras a los otros, a las figuras sombrías en la penumbra. Sus ojos se buscan, reflejando una ansiedad compartida, un terror silencioso que no necesita palabras. Nadie sabe qué ha sido. ¿Una roca que no vimos? ¿El tronco arrancado de un árbol ancestral, flotando a la deriva como nosotros? ¿O algo más, algo inexplicable? Una de las pocas piezas que quedaban del mundo antiguo. El sonido de la lluvia es un manto perpetuo, un telón de fondo inmutable para cada instante dentro del arca. Tú lo sientes, no solo lo escuchas. Es una presión constante sobre el techo de madera, un murmullo denso que se filtra por cada tablón, llenando el aire de una resonancia sorda. Pero a veces, cuando la oscuridad es más profunda, y el vaivén del arca se vuelve una cuna hipnótica, ese sonido se transforma. Deja de ser solo agua golpeando madera, se convierte en un vasto silencio orquestado, una ausencia ensordecedora de todo lo demás. Y es entonces, en esa quietud forzada, cuando tu mente insiste en escuchar las voces ahogadas. No son voces reales, lo sabes. Pero en el eco constante del agua, crees percibir el murmullo de una conversación lejana, el eco de una risa infantil, el tono grave de una discusión. Son fragmentos de un mundo que ya no existe, sonidos que tu memoria ha guardado celosamente, y que ahora, en esta clausura, se niegan a permanecer en silencio. Tú te esfuerzas por atraparlas, por darles forma, como si al hacerlo pudieras traer de vuelta a quienes las pronunciaron. Pero son efímeras, ilusiones sonoras que se disuelven tan pronto como intentas concentrarte, dejando solo el incesante tamborileo de la lluvia y el gemido de la madera. El olor a brea y a humedad se vuelve más pesado, como si intentara anclarte a la realidad tangible, a lo que sí está presente. Miras a tu alrededor, buscando en la penumbra una señal de que otros también las escuchan. Las figuras de tus compañeros se mueven en silencio, sus rostros apenas visibles bajo la tenue luz de las lámparas de aceite. Notas sus miradas perdidas, sus hombros encorvados, el mismo aire de introspección que te envuelve. Tu cuerpo ya no sabe lo que es la quietud. El ritmo, tú lo sientes, ¿verdad? Es un vaivén constante, una oscilación que nunca cesa, un balanceo pesado, que se ha infiltrado hasta en la médula de tus huesos. Ya no es el golpe ocasional de una ola, o el ligero bamboleo. Esto es el oleaje interminable, un péndulo gigante que mece el arca con una cadencia hipnótica, casi una respiración lenta y profunda del vasto océano que nos engulle. Pero lo que al principio pudo ser una extraña cuna, ahora se ha convertido en una tortura silenciosa, un martillo constante sobre tu sentido de la estabilidad. El sonido también ha cambiado. Más allá del persistente tamborileo de la lluvia sobre el techo, ahora escuchas un lamento rítmico, grave, que sube desde las profundidades de la quilla. Es el choque suave y constante del agua contra el casco, un roce húmedo que se repite una y otra vez, fundiéndose con el crujido de la madera, ya familiar, de las vigas hinchadas. Este concierto monótono se cuela en tus oídos, en tu cabeza, y se niega a abandonarte. El olor a brea y a humedad se ha vuelto tan omnipresente, que apenas lo percibes, salvo cuando un vaivén más fuerte lo remueve y lo lanza hacia ti con una ráfaga de aire viciado. Tus ojos, incluso en la oscuridad, buscan algo fijo, un punto inmóvil al que aferrarse. Pero no lo hay. Las sombras se deslizan, las formas borrosas de las jaulas y de tus compañeros se desplazan en un baile lento e involuntario. Cierras los ojos, intentando encontrar un momento de paz, pero el movimiento persiste, impreso en la parte de atrás de tus párpados, una sensación interna de deriva que te roba el equilibrio incluso sin la vista. Tu mente empieza a jugar trucos. Silencio.
Es un silencio interno, uno que tu mente crea para evadirse del estruendo constante de la lluvia y el incesante crujido del arca. En ese espacio de quietud mental, cierras los ojos y, de repente, la imagen aparece con una claridad asombrosa. Un árbol. No es un árbol cualquiera, es el manzano de tu jardín, el que daba sombra en los días calurosos. Tú sientes la aspereza de su corteza bajo tus dedos, el leve temblor de sus hojas cuando la brisa las mecía. Casi puedes percibir el olor a tierra mojada bajo sus raíces, un aroma fresco y vital que contrasta brutalmente con el hedor denso y dulce a estiércol que te envuelve. Y luego, el sabor. Es tan vívido que sientes la acidez y la dulzura estallar en tu boca. Una manzana, tú la recuerdas. Esa primera mordida, el chasquido crujiente de la piel, la jugosidad que inunda tu paladar, el néctar dulce que se desliza por tu garganta. Es una explosión de frescura, una sensación de vida plena, que ahora se siente tan distante, tan ajena a esta realidad. Tu lengua se mueve, saboreando el aire rancio y húmedo del arca, intentando, inútilmente, recrear esa experiencia. Es un recuerdo tan potente que casi te duele. Una punzada de nostalgia por un mundo que tal vez ya no existe. El vaivén del arca se intensifica, sacándote un poco de tu ensoñación, pero la imagen persiste. Las sombras borrosas de las jaulas y de tus compañeros se desplazan en tu visión periférica, pero tu mente está atrapada en ese árbol, en esa fruta. El sonido de la lluvia parece transformarse, por un instante, en el susurro del viento entre las hojas. Es una tortura, este juego de la memoria, un recordatorio cruel de todo lo que se ha perdido. Piensas en la antorcha. Su calor te abraza, un contraste bienvenido al frío húmedo que se cuela por cada rendija. La llamas, anaranjada y viva, baila en la oscuridad, pintando sombras grotescas en las paredes de madera y en las jaulas de los animales. Tú la sostienes con la mano, la cera derretida goteando caliente sobre tus dedos. El olor a humo y a resina quemada se mezcla con el denso y dulce hedor a estiércol, creando un ambiente sofocante, pero la luz que emite es indispensable. Avanzas por el pasillo, el vaivén del arca convirtiendo cada paso en un acto de equilibrio. El crujido de la madera, el tamborileo incesante de la lluvia, el murmullo de los animales, todo se funde en una cacofonía constante. Pero hay un momento en que todo lo demás se desvanece. Es cuando te detienes frente a su jaula. La luz de la antorcha se proyecta sobre el león. Tú sientes una punzada en el estómago, una mezcla ancestral de temor y respeto. Su melena, ahora apelmazada y oscura por la humedad, no le resta su majestuosidad. Él te mira. Sus ojos, ámbar, profundos, capturan la luz de la antorcha con una intensidad sorprendente. No hay ferocidad en su mirada, al menos no ahora. Hay una quietud, una comprensión que te atraviesa. Es la mirada del depredador confinado, del rey de la sabana reducido a un espacio de madera y barro. Pero también hay algo más, una aceptación. Un pacto silencioso se forja en ese instante, un entendimiento primario. Tú eres su custodio, él es tu responsabilidad. Tu vida depende de su contención, y su vida, de tu cuidado. Tú sientes el calor de su aliento, pesado y animal, cuando se acerca a los barrotes, su nariz húmeda buscando el aroma de la comida que le traes. Extiendes la mano con la ración. La carne cruda es pesada en tu mano, fría y húmeda. Sientes su textura resbaladiza contra la palma, el leve goteo de su jugo tibio que te corre por los dedos. El olor a sangre fresca, metálico y penetrante, se mezcla con el ambiente denso del arca, la brea, la humedad, el dulzón hedor a estiércol. Es un aroma primario, un recordatorio visceral de la vida y la muerte, y se pega a tu piel, a tus fosas nasales. Tu mano tiembla. No es un temblor violento, sino un sutil estremecimiento que nace en tu muñeca y sube por tu brazo, una reacción involuntaria al peso de la responsabilidad, al peligro latente. El arca se balancea con su ritmo constante, pero en este momento, esa oscilación se siente magnificada, amenazando tu equilibrio, amplificando la inseguridad. Te acercas a la jaula, cada paso una decisión consciente.
La oscuridad casi total del pasillo, solo rota por la tenue luz de tu lámpara de aceite, hace que su figura sea una silueta imponente, apenas discernible detrás de los barrotes de madera. Y entonces, sus ojos. Dos orbes intensos, brillantes en la penumbra, clavados en ti, en la carne que sostienes. Es el hambre. No solo una necesidad física, sino una fuerza palpable, casi un rugido silencioso que emana de su ser. Tú sientes esa avidez, esa concentración absoluta, y te congela por un instante. La tensión se tensa entre ustedes, un hilo invisible que conecta tu mano extendida con su mandíbula. El aire se vuelve más denso, más cargado. Percibes su aliento, pesado y cálido, cuando se acerca a los barrotes, su nariz húmeda rozando la madera. La lluvia golpea el techo, un tamborileo incesante que te recuerda el mundo afuera, la inmensidad del agua que nos confina. Pero aquí, dentro el universo se ha reducido a este instante, a esta interacción. Tú llevas un puñado de grano a tu boca. El sabor es rancio, terroso. Una aspereza que raspa tu lengua y se adhiere al paladar. No es la frescura del trigo recién cosechado, ni la dulzura de la cebada madura, sino un eco lejano y oxidado de lo que una vez fue alimento vivo. El olor, un mix de polvo, humedad añeja, y el persistente aroma a estiércol del arca, ya es una constante en cada respiración, pero el grano en tu boca lo concentra todo, un recordatorio crudo de la precariedad. Tus dedos, gruesos y agrietados por el trabajo, se mueven con una lentitud casi ritual entre los sacos. No es la primera vez que haces esto hoy, ni será la última. La débil luz de la lámpara de aceite apenas ilumina las monturas de sacos apilados, creando sombras largas y engañosas. Cada grano que se desliza entre tus dedos es una cuenta, un día menos de certeza, una porción de esperanza que se desvanece lentamente con el paso de las semanas. Tú sientes el peso de cada saco, ya no tan lleno como antes, el volumen disminuyendo con una regularidad implacable. La madera del suelo cruje bajo tus rodillas, un sonido seco que se une al tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo, ahora tan familiar que apenas lo registras. Miras a los otros, sus miradas también están fijas en sus propias raciones, en los barriles que menguan, en las cestas de carne seca que se vacían. Sus rostros reflejan la misma preocupación silenciosa, la misma necesidad de saber. Sus hombros encorvados, el ceño fruncido, son un lenguaje universal que no necesita palabras. La necesidad de contar es una punzada constante en tu estómago, un tic obsesivo de la mente. ¿Cuántos días más? ¿Cuántas bocas que alimentar? ¿Cuánto tiempo más puede durar este aislamiento, este consumo lento de todo lo que trajimos? Tu garganta está seca, áspera como la madera vieja que te rodea. Es una sed que se ha vuelto una compañera constante, un murmullo persistente bajo el estruendo incesante de la lluvia. Sientes cómo tus labios están agrietados, tu lengua pesada en tu boca. El aire denso y húmedo del arca, cargado con el olor a estiércol y a brea, no hace más que exacerbar esa sequedad interna. La anticipación de un solo sorbo de agua se ha convertido en una obsesión, una danza lenta de la mente con la espera. La escudilla de madera es pequeña, demasiado pequeña. La sostienes en tus manos, sintiendo su superficie pulida por incontables usos. Observas cómo el agua, casi preciosa, se vierte en ella con una lentitud exasperante. Es un chorrito fino, cuidadosamente medido, cada gota es visible, cada gota es valiosa. La ves brillar en la penumbra, un pequeño espejo que refleja la tenue luz de la lámpara de aceite. El sonido del agua al caer en la madera hueca es apenas un susurro, pero en el silencio interno que creas para este ritual, resuena como un eco. Es un sonido que alimenta, tanto como el propio líquido. Llevas la escudilla a tus labios agrietados. El primer sorbo es casi doloroso, un choque frío contra la sequedad abrasadora. Luego, la humedad, fresca, vital, se desliza por tu garganta, una bendición efímera que apenas apaga la sed más profunda. No hay exceso, no hay plenitud. Es un alivio fugaz, un recordatorio cruel de cuánto más necesitas, de cuánto más hay afuera, inútil. Tú la saboreas,
intentando extraer hasta la última partícula de frescura antes de que el sabor se desvanezca en la aridez. El leve temblor de tus manos, apenas perceptible, es una mezcla de deseo y de la conciencia de lo limitado. Miras a tu alrededor, el susurro te roza el oído. No es un susurro amable, ni un murmullo de consuelo. Es airado, áspero, apenas audible, bajo el tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo y el concierto constante de los animales. Pero tú lo sientes. Se cuela por las rendijas de la penumbra, una vibración de voces bajas que chocan, que intentan no ser escuchadas pero cuya tensión se propaga por el aire denso del rincón más oscuro del arca. Es el sonido de la impaciencia, de la frustración acumulada, de la paciencia que se desgasta como la madera bajo el agua. Tú te mueves un poco más cerca, tus pies descalzos sobre la paja húmeda y el estiércol, intentando discernir las palabras, pero son como fantasmas que se forman y se disuelven en el aire cargado. El olor a brea y a humedad se mezcla ahora con un nuevo matiz, el sudor frío del enfado contenido, el aliento caliente de la irritación. Sientes la oscuridad como un cómplice, envolviendo a esos 8 que, a pesar de estar juntos en este santuario flotante, parecen buscar la soledad en la confrontación. Los animales, en sus jaulas cercanas, emiten quejidos leves, como si también percibieran la perturbación en el aire, esa energía hostil que se acumula. Miras las siluetas en el rincón. Sus cuerpos tensos, sus brazos cruzados, las cabezas ligeramente inclinadas, como buscando un espacio personal en esta prisión de madera, donde no existe la privacidad. No hay empujones, no hay gritos, pero la atmósfera es más espesa que el vapor que se eleva de los animales. Notas cómo una mano se aprieta contra una viga, cómo un pie golpea el suelo con una impaciencia apenas disimulada. Son las pequeñas rupturas, las grietas en la fachada de la resignación que se abren cuando la convivencia se extiende más allá de lo soportable. Sientes un frío que no proviene de la temperatura del arca, sino de lo profundo de tu pecho. Es un peso, una opresión que se asienta justo debajo de tu esternón, más pesada que cualquier cubo de grano. En la oscuridad, con el persistente olor a brea y estiércol pegado a tu piel, la culpa se anida, un veneno lento que se mezcla con el aire denso que respiras. ¿Por qué tú? ¿Por qué esta madera te sostiene a ti y a los tuyos, mientras el mundo exterior se ahoga? Las voces ahogadas que tu mente conjura se transforman en rostros, en las miradas suplicantes de aquellos que no pudieron entrar, que no quisieron creer, que simplemente no estaban destinados. Tú sientes el eco de sus gritos, silenciados por el tamborileo incesante de la lluvia, una tortura silenciosa que se niega a desvanecerse. La fe, que te trajo hasta aquí, que te impulsó a construir este coloso flotante, se siente ahora como una carga. Es pesada, intangible, un fardo que te obliga a mantenerte erguido cuando lo único que quieres es hundirte. Notas cómo tus rodillas, endurecidas por el trabajo, a veces flaquean un instante con el vaivén del arca, como si la misma duda que te corroe intentara derribarte. El crujido de la madera, que debería ser un sonido de resistencia, a veces te parece un gemido, un recordatorio de que esta estructura es fuerte, sí, pero también es finita, hecha por manos humanas. Y en el silencio de tu mente, te preguntas si estás a la altura de esta inmensa, abrumadora, incomprensible promesa. Miras a los tuyos. Los ves moverse en la penumbra, siluetas borrosas que comparten este espacio. Tu esposa, con los ojos cansados, la mirada a menudo perdida. Tus hijos, sus rostros marcados por una inocencia que se desvanece lentamente con cada día de encierro, con cada ración racionada, te despierta un estruendo. O quizá, nunca llegas a dormir del todo, porque el sonido es tan constante que se ha convertido en el latido de este mundo. El techo de madera sobre tu cabeza resuena con una intensidad que te hace encoger los hombros. Ya no es una lluvia, es una cascada interminable, un diluvio que golpea la superficie con una fuerza implacable. Tú sientes cómo cada gota, cada chorro de agua, vibra a través de los robustos tablones, descendiendo por las paredes y hasta el mismo suelo bajo tus pies. Es una sinfonía de aguacero, no en el sentido de armonía, sino de una composición abrumadora, brutal y monótona, que no te da tregua.
El sonido es tan denso que casi puedes tocarlo, te envuelve, te presiona. Cada crujido de la madera, cada gemido de las vigas hinchadas, se suma a esta orquesta líquida, como si la propia estructura estuviera quejándose bajo el peso inmenso del agua. La brea, antes tan protagonista, ha cedido parte de su espacio olfativo a la humedad penetrante, a un aroma profundo a madera empapada, a tierra revuelta, y, sí, al olor persistente de los animales. El aire es espeso, saturado, como si respiraras vapor frío. Intentas buscar un rincón donde el ruido sea menos opresivo, pero no lo hay. Él te persigue, te define. Miras a tu alrededor, o al menos intentas hacerlo en la oscuridad casi absoluta. Las figuras de los demás se mueven como sombras, siluetas borrosas que se ajustan a los vaivenes del arca. Sus rostros, cuando logras distinguirlos por un instante gracias a la débil luz de una lámpara de aceite, están tensos, marcados por la misma fatiga y la misma vigilancia que tú sientes. Escuchas el murmullo de los animales, ahora una capa más delgada bajo el rugido de la lluvia. El frío te cala los huesos, pero por dentro ardes. Es una contradicción cruel, una tortura silenciosa que se libra en tu propia piel. Sientes cómo la humedad pegajosa del arca se adhiere a tu frente pesada y fría, mientras el resto de tu cuerpo irradia un calor sofocante. La piel te pica, te quema. Cada respiración es un esfuerzo, el aire denso y cargado de estiércol y brea se siente espeso en tus pulmones, como si intentara asfixiarte. Tú lo sientes, ¿verdad? Ese escalofrío que te recorre la espalda, un temblor incontrolable que te hace castañetear los dientes, incluso cuando tu cabeza late con una fiebre implacable. La oscuridad ya no es simplemente la ausencia de luz, es una cortina pesada que se retuerce, que baila con formas fantasmagóricas en la periferia de tu visión. El vaivén constante del arca, antes una cuna monótona, ahora es un tormento que te revuelve el estómago, que amenaza con hacerte perder el último vestigio de equilibrio. Cierras los ojos, pero el movimiento persiste, una sensación interna de náusea que te nubla el pensamiento. El tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo se ha transformado en un martilleo ensordecedor dentro de tu propia cabeza, un ritmo machacón que no te da tregua. Los murmullos de los animales son extraños, distorsionados, como voces lejanas que te llaman desde las profundidades del delirio. Intentas incorporarte, pero tus músculos flaquean, débiles, pesados como plomo. Sientes como el sudor frío te resbala por la nuca, empapando la ropa y la paja debajo de ti, una humedad constante que no te da tregua. La sed es una brasa en tu garganta, y el sabor del agua racionada es apenas un recuerdo lejano. Miras las figuras borrosas de tus compañeros, sus rostros distorsionados por la penumbra y la fiebre. Piensas en la lluvia. Su tamborileo incesante se ha convertido en el pulso del arca, en el latido de este mundo acuático. Pero ahora, ese sonido se atenúa. Se convierte en un murmullo distante, como si la fiebre lo hubiera empujado a un rincón lejano de tu mente. Sientes el sudor frío pegado a tu piel, la sequedad abrasadora de tu boca. El aire denso del arca, cargado con el olor a estiércol y brea, se siente aún más pesado, más sofocante, como si cada bocanada te costara un esfuerzo monumental. Y entonces, lo sientes, la textura suave de un paño frío. Se posa sobre tu frente ardiente, un alivio instantáneo, una pequeña ola de frescor que inunda tu piel. El contraste es brutal, casi doloroso al principio, pero luego se asienta, un consuelo delicado contra el fuego interno. Tú sientes cómo el frío se filtra, lentamente, a través de tu piel, apaciguando la tensión en tus sienes, calmando el latido furioso en tu cabeza. El paño huele a agua, a una frescura limpia y efímera que apenas puedes percibir en la atmósfera cargada del arca. Es un recordatorio de que no estás solo, de que la preocupación de otros se ha materializado en este pequeño gesto. Cierras los ojos permitiendo que el frío se asiente. El vaivén constante del arca que antes te mareaba, ahora se convierte en un suave balanceo, una cuna forzada. Y en ese instante de relativa calma, lo escuchas. Es una oración. Un susurro bajo, apenas audible, que se mezcla con el murmullo de los animales y el remoto tamborileo de la lluvia.
No distingues las palabras, solo la cadencia, el ritmo de una voz que busca consuelo, que implora, que se aferra a una esperanza más grande que la madera que lo rodea. Tú sientes cómo la vibración de esa voz te alcanza, te envuelve, una conexión silenciosa en la oscuridad, un chillido. No es un bramido de animal asustado, ni el quejido de una bestia herida. Esto es diferente. Agudo, desgarrador, pero al mismo tiempo increíblemente frágil. Se eleva por encima del tamborileo incesante de la lluvia y el concierto monótono de los animales, perforando la densidad del aire con una pureza inesperada. Tú lo sientes, ¿verdad? Una punzada te atraviesa el estómago, una mezcla de sorpresa y algo parecido a una esperanza lejana, algo que no habías sentido en semanas. Te diriges hacia el sonido, tropezando un poco con el vaivén del arca, tus pies sobre la paja húmeda. La débil luz de tu lámpara de aceite apenas ilumina el rincón de las ovejas. El olor a estiércol, ya tan familiar, se mezcla ahora con un aroma fresco y penetrante, el de la sangre tibia, el de la vida recién nacida. Es un olor primario, ancestral, que te eriza la piel. Ahí, sobre la paja apelmazada, ves a la madre. Su respiración es pesada, un jadeo agotado que se une al coro de susurros y quejidos que la rodean. Y a su lado, tan pequeño, tan mojado, tan indefenso, un cordero. Tú te inclinas. Sientes el calor húmedo que emana del pequeño cuerpo, envuelto aún en la pátina brillante del nacimiento. Su lana, pegada a su piel, parece tan fina, tan delicada, un contraste brutal con la robustez de la madera que os encierra. Sus patitas tiemblan al intentar levantarse, movimientos torpes y desesperados que te aprietan el corazón. La madre lame con afán a su cría, sus balidos bajos y suaves, un canto de bienvenida que eclipsa por un momento el estruendo del mundo exterior. Los otros animales cercanos, las ovejas en sus corrales, se agitan levemente, sus ojos brillantes en la oscuridad fijos en la escena, como si también reconocieran la magia de este momento. La vida, tú observas al pequeño cordero, tan diminuto, tan vulnerable, sientes el escalofrío que te recorre la espalda, un frío que no proviene del aire viciado del arca, sino de la imagen de esa vida recién nacida frente a la furia indomable del mundo exterior. Su lanita, húmeda y pegada, parece increíblemente fina, una defensa frágil contra el frío perpetuo que se cuela por cada rendija de la madera. El olor a brea y estiércol, que lo impregna todo, se mezcla ahora con el dulce y penetrante aroma del nacimiento, una paradoja olfativa que te confunde. El cordero tiembla, no solo por el frío, sino por el esfuerzo de la vida, por el puro acto de existir en este caos. La madre lo empuja con su cabeza, un balido suave, instándolo a ponerse en pie. Tú ves sus pequeñas patas temblar, buscando apoyo en la paja húmeda y resbaladiza del suelo. Cada intento es una lucha, cada caída un recordatorio de lo difícil que es la vida, incluso para lo más inocente. El tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo se amplifica en tu mente, convirtiéndose en el rugido de un mundo anegado, un enemigo invisible y omnipresente. El crujido de la madera hinchada, los gemidos profundos del arca bajo el embate de las olas, son el coro de una tempestad que no da tregua. Y ese pequeño cordero, tan delicado, parece insignificante frente a tal magnitud de destrucción. Extiendes un dedo, y lo rozas suavemente. Sientes el calor de su piel, el latido rápido de su corazón diminuto bajo la lana. Es un calor frágil, una llama titilante en la oscuridad constante. Miras a los ojos de la madre, hay una mezcla de agotamiento y un instinto protector feroz, una conciencia de la amenaza que rodea a su cría. Sientes una ligereza inusual. No es la ingravidez de una caída brusca, sino una elevación sostenida, como si el arca, esa mole de madera que te ha sido prisión y refugio, se hubiera liberado de una carga invisible, y ahora ascendiera con una solemnidad lenta. El vaivén persiste, sí, pero con una amplitud diferente, más majestuosa, más dilatada, como si te balancearas en la cima de un mundo que ya no tiene fondo. El crujido de la madera,
Antes un lamento bajo presión incesante, ahora es un quejido más distante, casi un susurro melancólico que se funde con el aire denso y húmedo que respiras. El olor a brea y a estiércol, aunque omnipresente, parece atenuarse ligeramente, como si la vasta altura lo dispersara en la inmensidad. El tamborileo de la lluvia sobre el techo, que ha sido tu compañero constante, parece menos feroz. Sigue ahí, un murmullo perpetuo, pero ya no con la fuerza de un martillo golpeando directamente. Es como si el agua cayera desde una altura aún mayor, perdiendo parte de su furia y su impacto antes de golpear la madera. Los murmullos de los animales, antes tan cercanos y vívidos, también se sienten más contenidos, una orquesta de voces silenciadas por la magnitud que te rodea. Intentas discernir las formas en la oscuridad, pero las sombras se estiran y se deforman con esta nueva sensación de altura, haciendo que todo parezca más vasto, más incomprensible. Te acercas a la rendija, esa pequeña ventana a la nada, el ojo contra la madera, sientes un soplo helado, más agudo que antes, y entonces, lo vislumbras. O más bien, sientes la magnitud. El gris del cielo y del agua se ha vuelto una unidad aún más perfecta, una fusión total. No hay diferencia perceptible entre arriba y abajo. Sientes el abismo. No es una imagen que tus ojos puedan capturar en la oscuridad, sino una certeza gélida que te perfora el pecho y se asienta en la base de tu estómago. Ya no es la idea de flotar sobre el punto más alto del mundo. Es la sobrecogedora comprensión de que bajo el grueso casco de madera, bajo la quilla que cruje y gime, no hay nada. Absolutamente nada, solo agua, una inmensidad líquida, negra y profunda, que se extiende hasta donde la mente no puede concebir. Tú sientes el vértigo, no el que nace de la altura, sino el que surge de la ausencia, del olvido de la tierra firme, de la desaparición de cualquier fondo. El arca se balancea con un ritmo diferente, una oscilación que antes era un mecer, y ahora se siente como una deriva sin ancla, una danza precaria sobre el vacío. Cada vaivén te recuerda la inmensidad que te sostiene, y la fragilidad de la madera que te separa de ella. El sonido de la lluvia, que antes era una cortina de ruido, ahora se transforma en un susurro monótono, casi un silencio, que permite que tu mente llene los huecos con el eco de esa profundidad insondable. Percibes el olor a brea y humedad con una intensidad renovada, un recordatorio químico de la única barrera que te protege. Miras a tu alrededor, buscando en la penumbra los rostros de los demás. Ves sus siluetas moviéndose con una lentitud que refleja la misma opresión, la misma certeza. Sus miradas, cuando logras discernirlas a la tenue luz de una lámpara de aceite, están perdidas, fijas en la nada, como si ellos también estuvieran contemplando el mismo abismo interior. Notas cómo se aferran a las vigas, a los postes, no solo por el vaivén del arca, sino como si buscaran una solidez que el mundo exterior ya no ofrece. Te quedas inmóvil. En la penumbra densa del arca, donde el olor a brea y a estiércol es la única constante, un destello te paraliza. No es la luz tenue de una lámpara de aceite, ni el pálido resplandor que a veces se filtra por alguna rendija alta. Esto es distinto. Es una luz fría, etérea, que surge desde abajo, a través de una grieta que nunca habías notado en la madera, cerca del suelo, donde el agua debería ser una oscuridad absoluta. Tú te acercas, con cada paso sintiendo el vaivén lento y pesado del arca, el crujido familiar de las vigas que te rodea. El tamborileo incesante de la lluvia en el techo se convierte en un zumbido distante, mientras toda tu atención se concentra en ese punto, en esa pequeña fractura en la madera. Te inclinas, el ojo pegado a la fisura. Y ahí, en la negrura líquida que se extiende más allá del casco, lo ves. Es una danza de chispas, de velos luminosos que se mueven con una cadencia hipnótica. Pequeñas luces azules, verdes, a veces un amarillo pálido, se encienden y apagan en la profundidad, como estrellas fugaces en un cielo invertido. No es un reflejo de algo, es una luz que nace de sí misma, una bioluminiscencia fantasmal, que ilumina la oscuridad del abismo. Tú sientes un escalofrío que te recorre la espalda, una mezcla de fascinación y un temor primario. El frío que se cuela por la grieta es agudo, helado,
Un contraste brutal con el aire cálido y viciado del interior. La belleza es extraña, casi irreal. Es una visión de un mundo alienígena, de una vida que persiste y brilla en la inmensidad de la catástrofe. Te preguntas qué criaturas son, qué seres habitan esas profundidades que la luz del sol nunca alcanzó. Tú sigues ahí, pegado a la grieta. El frío que se cuela por la fisura te entumece la mejilla, pero tus ojos no se apartan de la danza. Es una sinfonía de puntos luminosos azules y verdes, que pulsan desde la oscuridad líquida de abajo, una belleza fantasmal que te atrapa. El vaivén del arca se mantiene, el crujido de la madera persiste como un lamento constante, y el tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo sigue siendo un telón de fondo para esta visión, pero por un instante, lo ignoras todo. Tu mente está hipnotizada por esa luz etérea que emerge de las profundidades del olvido. De repente, sientes un leve toque en tu hombro. Es tu esposa. Su aliento cálido roza tu oreja en la penumbra. No pronuncia palabra, solo mira, siguiendo la dirección de tu mirada hacia la delgada hendidura. Sus dedos se aprietan un instante en tu ropa, una comunicación silenciosa de asombro. El sonido de la lluvia, por un momento, se vuelve un eco lejano, casi inaudible, eclipsado por la quietud que emana de ambos. El olor a brea, humedad y estiércol persiste, pero se vuelve una presencia más distante, como si esta visión purificara el aire. Poco a poco, otras siluetas se acercan, atraídas por vuestra inmovilidad, por la tensión silenciosa que emitís. Los susurros que a veces se escuchaban entre los demás cesan. Tus hijos, con los ojos grandes, se asoman con cautela, sus pequeñas manos buscando un agarre en la madera. La lámpara de aceite de alguien más proyecta una sombra danzante, pero no puede competir con el brillo frío y etéreo que emana del abismo. Tú sientes como el aire cargado de olores se hace más denso con la concentración de todos en este pequeño punto de luz. La humedad parece asentarse, más palpable sobre la piel de cada uno. Nadie habla, nadie se mueve. El silencio es lo primero que te golpea, un golpe seco y brutal que te sacude el alma. No es un silencio absoluto, pero se siente así, porque lo que ha cesado es el sonido. El tamborileo. El incesante, eterno, omnipresente tamborileo de la lluvia sobre el techo de madera. Tú lo sientes, ¿verdad? El aire denso y húmedo del arca, cargado con el olor a brea y a estiércol, parece de repente más fino, más ligero, como si la ausencia de la lluvia hubiera liberado la presión sobre el mundo. Tu oído, acostumbrado a una sinfonía constante de agua, se estremece ante esta quietud inesperada. Es una sensación casi dolorosa, como si una parte de ti se hubiera arrancado de golpe. Te detienes. Cualquier movimiento, cualquier crujido de la madera, cualquier murmullo de animal, parece amplificarse en esta nueva resonancia. Miras hacia arriba, hacia el techo invisible en la oscuridad, como si al hacerlo pudieras confirmar lo increíble, la primera gota de lluvia que no cae. Es un pensamiento tan simple, tan devastador en su implicación. Durante semanas, la lluvia ha sido el reloj, el calendario, la medida de la existencia. Ahora, su ausencia es un vacío ensordecedor, una negación rotunda de todo lo que has conocido. El vaivén del arca persiste, sí, un recordatorio de que sigues a la deriva, pero sin el acompañamiento constante del agua, se siente más errático, más incierto. Miras a tu alrededor, buscando en la penumbra los rostros de los demás. Sus cuerpos están tensos, inmóviles, como estatuas de sal. Sus ojos, antes perdidos en la fatiga, ahora están abiertos, dilatados, fijos en el vacío, intentando procesar lo que ha ocurrido. Algunos han detenido su trabajo, el rastrillo en medio de la paja, el cubo a medio levantar, el aire. Tú lo sientes, ¿verdad? Se mueve dentro de ti, entra y sale con un susurro rítmico que ahora lo llena todo. No es un sonido ajeno, es el de tu propia respiración, que de repente se ha vuelto estrepitosamente audible. Cada aspiración es un leve silbido en tu nariz. Cada exhalación un suave murmullo que se extiende por la cavidad de tu garganta. Es el sonido de tu propia vida, amplificado desnudo, en un mundo que se ha vuelto mudo.
El tamborileo incesante de la lluvia, que durante semanas fue la banda sonora de tu existencia, se ha disuelto, dejando un vacío que tu cuerpo se apresura a llenar con sus propios latidos, con el soplido constante de tu aliento. Sientes como el pulso late en tus sienes, un tambor suave pero persistente que resuena en tus oídos. El olor a brea y a estiércol, que antes se sentía denso y opresivo, ahora parece más ligero, como si el silencio lo hubiera diluido, pero aún se adhiere a tu ropa, a la piel. El crujido de la madera del arca, el gemido profundo de las vigas, que siempre estuvieron ahí, ahora son más nítidos, más intrusivos, cada resonancia una confirmación de la fragilidad de tu refugio. Y más allá de eso, el murmullo de los animales, antes un coro constante, ahora es una colección de sonidos discretos, un resoplar distante, el raspado de una pezuña, un leve gruñido que se eleva y se apaga en la penumbra. Miras a los demás, sus movimientos son lentos, casi cautelosos. Noto cómo sus respiraciones también se hacen audibles, un coro de soplidos suaves que se unen al tuyo, una orquesta de la vida humana en su forma más básica. Algunos tosen y el sonido resuena con una crudeza inesperada. Otros se frotan los ojos, como si el silencio fuera una luz cegadora, una alteración tan radical que afecta la vista. Te despierta, o más bien te sacude, una oleada de mareo. Tu estómago se revuelve, se contrae con un nudo frío que te sube hasta la garganta. No es el suave balanceo al que te habías acostumbrado, esto es diferente. El arca se inclina bruscamente, como un gigante que tropieza en la oscuridad, y luego se eleva con una lentitud nauseabunda antes de caer de nuevo. Tu cuerpo no sabe dónde está el suelo, dónde el techo. La brea y la humedad se mezclan ahora con un sabor metálico en tu boca, el preludio de un malestar más profundo. Intentas respirar hondo, pero el aire denso y saturado solo parece empeorar la sensación. Cada vaivén te obliga a aferrarte con más fuerza. Tus manos buscan una viga, un poste, cualquier cosa que ofrezca estabilidad en este mundo que ha dejado de ser estático. Sientes los músculos de tus brazos tensos, doloridos por el esfuerzo constante de mantenerte erguido, de no perder el equilibrio. El sonido de la lluvia sigue siendo una cortina inquebrantable, pero ahora se combina con el crujido más alarmante de la madera, una especie de gemido profundo y prolongado que parece salir de las entrañas mismas del arca. Los animales, antes con sus quejidos ansiosos, ahora emiten sonidos más urgentes, un mugido desesperado, un relincho asustado, un coro de pánico animal que se intensifica con cada embate. Tú ves a los demás, si es que la oscuridad te lo permite. Sus rostros son apenas sombras, pero percibes el mismo esfuerzo en sus cuerpos, la misma lucha contra la náusea. Algunos se han encogido contra las paredes, los ojos cerrados, tratando de anular el movimiento. Otros miran fijamente hacia la negrura, como si pudieran discernir el origen de esta agitación. El sudor frío perla tu frente, no de calor, sino de la tensión y el esfuerzo. De repente, la inmovilidad. Es un golpe seco que te atraviesa el cuerpo, una sacudida que te detiene en seco. No es el vaivén familiar del arca, ni el tropiezo brusco de una ola. Es un cese. Un asterisco parón asterisco. Tú sientes cómo la inmensa estructura de madera, que durante semanas ha sido una prisión flotante y viva, se asienta. Ya no hay oscilación. Tu cuerpo, acostumbrado al perpetuo balanceo, tarda un instante en procesarlo, en liberar la tensión de músculos que siempre esperaban el siguiente movimiento. Es una sensación extraña, de ingravidez que se detiene, un vértigo inverso que te hace tambalearte incluso estando quieto. El crujido de la madera, antes un lamento constante, se atenúa a un murmullo de asentamiento, un sonido de tablas que se ajustan, que encuentran su lugar después de una deriva interminable. Y entonces, lo hueles. Es un aroma nuevo, penetrante, que se cuela por cada rendija, superando incluso el dulzón hedor a estiércol y la persistente brea. Es el fango. Un olor a tierra mojada, a barro profundo, a descomposición y mineral a la vez. Es el aliento de un suelo que ha estado sumergido,
una mezcla cruda de vida vegetal y mineral que ha resurgido del agua. Tú lo aspiras, y se te pega a la parte trasera de la garganta, denso, primario. Es el olor de lo primigenio, de un mundo recién nacido, o quizás de uno antiguo que ha sido transformado para siempre. El silencio se hace más profundo. El tamborileo de la lluvia, que ya había cesado, deja ahora un vacío aún más abrumador. Tu propia respiración, antes un susurro, ahora es audible, áspera, en esta quietud. El murmullo de los animales, que antes te parecía un coro resignado, ahora se reduce a sonidos discretos, un resoplar, un ligero raspado. Ellos también han percibido la quietud. Tú sientes el frío de la vara de madera en tus manos, una aspereza familiar que se ha convertido en la herramienta más importante de tu existencia. Su superficie está marcada no con números, sino con muescas grabadas con el cuchillo, cada una de ellas un día de espera, una medida de la incertidumbre. El olor a fango, ese aroma profundo y terroso que se ha vuelto el aliento del arca varada, se pega a la madera, a tus dedos, y se mezcla con el aire denso y húmedo que respiras. El silencio, roto solo por el crujido ocasional de la madera que se asienta y el murmullo contenido de los animales, te envuelve con una quietud expectante. Te acercas a la pequeña escotilla, abierta apenas para este ritual diario. La abres un poco más, el sonido del cerrojo arrastrándose en el hierro rompiendo la quietud con una crudeza que te hace encoger los hombros. Un soplo de aire frío y húmedo se cuela, trayendo consigo el aroma del agua estancada y de una tierra sumergida. Tú bajas la vara lentamente, con una precisión casi religiosa. Sientes el ligero chapoteo cuando la madera rompe la superficie del agua. Es un sonido mínimo, pero te estremece, un recordatorio visceral de la inmensidad líquida que aún nos rodea. La vara se hunde, su longitud ya conocida, su límite ya esperado. El momento de la verdad es cuando la extraes. Con cuidado, la sacas de la escotilla, el agua escurriendo por su superficie, goteando con un sonido rítmico sobre la paja. Tus ojos se fijan en las marcas. El corazón te late con una fuerza que te sube hasta la garganta. Un poco más abajo, igual. El aire parece detenerse. Y ahí está. La línea húmeda del agua, apenas por debajo de la muesca del día anterior. 1 milímetro. Quizás 2. El aire que entra por la rendija es gélido. Una bocanada cortante que te golpea el rostro. No es el soplo cálido y húmedo al que te has acostumbrado dentro del arca. Esto es el aliento crudo de un mundo todavía empapado. Tú te acercas, el corazón latiéndote con una fuerza sorda en el pecho. Tus pasos sobre la paja compactada y el fango silenciosos en la quietud. El olor a brea y a estiércol se mezcla ahora con un aroma más agudo, salino y terroso. El aliento de la inmensidad exterior que te llama. Ahí, en el umbral de la abertura te espera. Es un cuervo, su plumaje de un negro profundo que absorbe la poca luz que se filtra. Sus ojos, 2 puntos de oscuridad brillante, te miran con una intensidad que te atraviesa, una mezcla de cautela y una urgencia primigenia. Tú sientes el peso en tus manos al sostenerlo, un cuerpo pequeño pero tenso, lleno de una vida contenida. El roce de sus plumas contra tus dedos es suave, una textura inesperada. Tu aliento se engancha en tu garganta. Este no es un simple pájaro, es un mensajero, un presagio, la primera esperanza tangible en semanas de incertidumbre. Extiendes la mano, abriendo lentamente tus dedos, sientes el impulso, el leve empuje de sus patas al despegar, y luego, el batir. Un hush potente y rítmico de alas negras que rompe el silencio con una violencia suave. El sonido resuena en la estrecha abertura, y luego se desvanece, diluido en la inmensidad. Tú lo sigues con la vista, su silueta oscura un punto diminuto contra el lienzo infinito de grises. El cielo y el agua se fusionan en un horizonte indistinguible, una masa monolítica de tonos pálidos y turbios. El cuervo vuela bajo, casi rozando la superficie del agua, un punto diminuto que se encoge con cada batir de alas, alejándose hacia la nada. Tú te quedas ahí, pegado a la abertura, el frío cortante del exterior calándote hasta los huesos. El viento, apenas un soplo helado, trae consigo el olor a salitre y a fango,
una mezcla cruda que te irrita las fosas nasales, tan diferente del aire viciado y dulce a estiércol del interior. Tus ojos escudriñan la inmensidad, buscando. El horizonte sigue siendo el mismo lienzo desolador, una amalgama de grises, donde el cielo y el agua se funden en una unidad perfecta, sin una sola mancha, sin una sola señal de vida. El cuervo, no hay rastro de él. Se ha esfumado, engullido por la vasta quietud que se extiende hasta donde la vista no alcanza, hasta donde la mente no puede concebir. Cada segundo de silencio es una daga fría que te atraviesa el pecho, el batir de alas que esperas, el graznido distante que anhelas, nunca llega. La no respuesta. Esa es la terrible verdad que se asienta, pesada y fría, en tu estómago. Es un mensaje, tan contundente como cualquier voz, tan claro como cualquier señal. El mundo, o al menos el que conociste, sigue siendo un océano, una tumba líquida que no ofrece refugio, no ofrece un lugar donde posarse. El crujido de la madera del arca, el murmullo de los animales que ahora parecen más tenues, todo lo interno se siente como un eco distante ante la inmensidad de la nada que te rodea. Miras a tu alrededor, hacia los otros. Sus rostros, apenas visibles en la penumbra, reflejan la misma espera, la misma agonía silenciosa. Notas cómo sus hombros se encogen un poco más, cómo la tensión, que ya se había relajado por un instante con la esperanza, vuelve a apretarlos. Algunos desvían la mirada, incapaces de soportar la confirmación de la desolación. Otros bajan la cabeza, sus cuerpos cansados por la espera, por la carga de la incertidumbre. Un sonido te despierta, o te arranca de la pesadez. Tan diferente, tan delicado, que tu corazón, acostumbrado al latido monótono del miedo, da un vuelco inesperado. No es el chapoteo del agua que aún se retira, ni el raspar de garras, ni el bufido resignado de una bestia. Es un arrullo. Suave, intermitente, inconfundible. Procede de la abertura, esa rendija rectangular en la madera que ha sido tu ventana a la nada, el único punto de conexión con un mundo exterior que te ha devorado, y que ahora, quizás, se muestra. Tú sientes cómo una corriente helada de anticipación te recorre la espalda, mezclándose con el calor húmedo del arca. Te acercas, con cada paso sobre la paja compactada y el fango resonando con una extraña urgencia en tus propios oídos. El olor a fango primigenio y a estiércol dulce y penetrante, que lo impregna todo, parece desvanecerse por un instante ante lo que vas a encontrar. Ahí, posada en el borde de la madera áspera, está ella. Una paloma. Su plumaje es de un blanco inmaculado, un contraste brillante con la penumbra del arca y la palidez grisácea del cielo exterior. Sus ojos, pequeños y vivaces, te miran sin miedo, con una calma que te desarma, una quietud que te recuerda la paz que ya creías olvidada. Tú sientes como el soplo de aire frío del exterior, que se cuela por la abertura, te roza el rostro, trayendo consigo un leve matiz de frescura, una ruptura en el aire viciado que respiras. Y entonces, lo ves. En su pico, delicadamente sostenida, como una joya preciosa, una hoja. Verde. De olivo. Un verde tan vibrante, tan real, que tus ojos, acostumbrados a los grises, a los marrones apagados de la madera y la paja, apenas pueden creerlo. Es una explosión de vida, un símbolo tan claro de renacimiento que te deja sin aliento. Tú sostienes la hoja. Es pequeña, tan delicada que apenas parece real entre tus dedos rugosos y cansados. Sientes su textura suave, casi sedosa, un contraste asombroso con la aspereza constante de la madera que te rodea. Las nervaduras, finas y sutiles, se graban ligeramente en tu yema, un mapa minúsculo de vida. El verde. Es un verde tan vibrante, tan inmaculado, que tus ojos, acostumbrados a la penumbra, a los grises del exterior, y a los marrones apagados del arca, se deleitan en su intensidad. Es el verde de la esperanza, de la vida que brota, y no el verde de las algas muertas o del moho que a veces se atreve a crecer en los rincones más húmedos. La acercas a tu nariz. El olor es una revelación. Tierra fresca. Savia. Un perfume sutil, limpio, que se mezcla con el aire denso y saturado de estiércol y brea. Es un aroma primario, ancestral,
que te arranca un suspiro tembloroso, una bocanada de aire puro que creías haber olvidado. Se adhiere a la parte trasera de tu garganta, un regusto amargo de lo perdido, y, a la vez, una promesa dulce de lo que podría volver a ser. El silencio se hace más profundo alrededor de esta hoja, como si el arca misma contuviera el aliento. El murmullo de los animales, el crujido de la madera, todo se desvanece ante la elocuencia de este pequeño trozo de vida. Miras a tu alrededor. Los demás te observan, sus ojos fijos en la hoja que sostienes. En sus rostros, marcados por la fatiga y la incertidumbre de semanas interminables, ves una luz, un reflejo de la esperanza que esta pequeña hoja ha encendido. Notas cómo sus bocas se abren ligeramente, cómo sus manos se tienden un instante, buscando el calor de esa promesa. El crujido. Es un sonido que lo absorbe todo, un lamento lento y profundo de la madera que te atraviesa los huesos. No es el gemido acostumbrado del arca al balancearse o al sentarse. Esto es diferente. Es el sonido de la liberación, el gemido de las bisagras oxidadas que, por primera vez en un tiempo inmemorable, ceden. Tú sientes el peso en tus manos, la rugosidad de la madera gastada por años, el frío del metal al tacto, mientras la inmensa puerta sellada y embreada comienza a moverse, a raspar contra su marco con una fricción agonizante. El olor a brea y a estiércol, que ha sido tu universo olfativo durante semanas interminables, se concentra un instante, como un último aliento de la prisión, antes de ser ahogado por lo que viene. Un filo, primero. Un puñal gélido que se desliza por la rendija que se abre. Un soplo de aire puro que te corta la respiración. Luego, la luz. Es una bofetada blanca, cegadora, brutal, que desgarra la oscuridad perpetua de tus ojos. Los cierras instintivamente, las cuencas ardiendo con una intensidad dolorosa, incapaces de procesar la avalancha de claridad. Lágrimas saladas, incontrolables, se derraman por tus mejillas, quemando la piel agrietada. El tamborileo de la lluvia ya no existe, el silencio exterior no es el de la ausencia, sino el de una inmensidad que te engulle. El aire que entra es frío, cortante, una pureza tan extrema que te quema los pulmones con cada inhalación profunda. Tú toses, convulso, tu cuerpo incapaz de adaptarse a esta respiración limpia, a esta frescura desconocida. Miras a tu alrededor, con los ojos entrecerrados, tratando de adaptar tu visión. Las figuras de los demás, a tu lado, son apenas siluetas contra la nueva luz. Sus cuerpos están tensos, inmóviles, como estatuas. El olor, tú lo sientes, ¿verdad? Es una bofetada cruda y compleja que te arranca un jadeo. Ya no es el dulce hedor a estiércol, ni la brea pegajosa que impregnaba cada respiración dentro del arca. Esto es diferente, es un tapiz de aromas que te inunda los sentidos con una intensidad casi dolorosa. Primero, la tierra. El olor a tierra mojada, a barro profundo, a arcilla saturada, un aroma que sube desde abajo con una fuerza atávica. Luego, se mezcla con un matiz más oscuro, la descomposición. Es el aliento de lo que murió, de la vida que fue ahogada, una nota agria y metálica que se adhiere a la parte trasera de tu garganta, un recordatorio brutal de la catástrofe. Pero luego, debajo de todo eso, se asoma algo más. Algo fresco, penetrante, es el renacimiento. El olor a savia, a vegetación joven que se atreve a brotar en un suelo recién limpiado, a musgo que emerge de la humedad. Es un aroma delicado pero persistente, una promesa de vida que se abre paso a través de la muerte. Tú lo aspiras con una avidez que te quema los pulmones, ese aire puro y frío que te hace toser, que te hace llorar, pero que te llena de una energía desconocida. Miras hacia afuera, con los ojos entrecerrados contra la luz cegadora. El sol, por primera vez, golpea tus pupilas con una furia dorada, pintando el paisaje con colores que habías olvidado. El fango se extiende, una alfombra vasta de tonos marrones y ocres, salpicada por parches de un verde incipiente, de brotes tímidos que se aferran a la vida. Sientes el viento en tu rostro, un soplo fresco que acaricia tu piel agrietada y se lleva consigo el último rastro del encierro. El crujido de la madera,
que antes era una melodía constante, ahora es un eco distante de la prisión que dejas atrás. El silencio exterior no es vacío, tú levantas el pie. Es un acto consciente, deliberado, un músculo que se niega a moverse sin la seguridad de la madera. Tu bota, pesada y curtida por semanas de humedad, duda un instante en el umbral de la puerta abierta del arca, esa misma puerta que te ha mantenido cautivo y a salvo. El olor. Es una bofetada abrumadora de fango, de tierra mojada hasta lo más profundo, de descomposición vegetal, y de un frío mineral que te inunda las fosas nasales con una intensidad casi dolorosa. Es un aroma primigenio, la esencia cruda de un mundo recién nacido, que se adhiere a tu garganta y te hace aspirar con dificultad el aire puro, que te quema los pulmones con una frescura desconocida. El primer paso. Tú lo das, sientes como el suelo cede, no es la solidez esperada, ni la firmeza de la tierra que recordabas. Esto es barro. Fango. Una capa espesa, blanda y resbaladiza que engulle tu bota con una lentitud viscosa. El pie se hunde, profunda, inexorablemente, con un sonido húmedo, un kenquelch, que resuena en el silencio vasto que te rodea. El frío del fango te cala el cuero de la bota, se filtra hasta tu piel, una sensación gélida y pegajosa que te recorre la pierna. Es inestable. Cada músculo de tu cuerpo se tensa, luchando por el equilibrio, por no caer de bruces en esta alfombra de lodo que es el nuevo suelo. La luz del sol, que ha sido una tortura para tus ojos, ahora baña este fango con un brillo cegador, revelando su extensión infinita de tonos marrones y grises. Miras a tu alrededor, con los ojos entrecerrados contra el sol. Los otros, detrás de ti, te observan con una mezcla de trepidación y una fascinación muda. Sus rostros están pálidos bajo la luz, sus ojos dilatados por el asombro. Tú levantas la mirada. Tus ojos, que se habían acostumbrado a la penumbra constante del arca y al brillo cegador de una luz sin matices, ahora empiezan a distinguir. El aire es frío, limpio, te quema los pulmones con cada inhalación profunda, un contraste brutal con el hedor a estiércol y brea que aún se aferra a tu ropa. El olor a fango persiste, pesado, terroso, pero ahora se mezcla con un aroma fresco y prometedor, el de la tierra viva, el de la lluvia recién purificada, una fragancia de renacimiento que se adhiere a tu garganta, áspera por la emoción. Y entonces, lo ves, se extiende a lo largo del horizonte, una curva majestuosa, que une el cielo aún húmedo con la tierra empapada. Es un arco iris. No es una visión etérea o lejana, sino un despliegue de colores tan vibrante, tan inmaculado, que te detiene el aliento. Rojas intensos, naranjas cálidos, amarillos luminosos, verdes profundos, azules serenos y violetas misteriosos se entrelazan en una banda perfecta, suspendida sobre un mundo que apenas empieza a despertar. Tus ojos, acostumbrados a los grises y marrones, se inundan de esta explosión cromática, una sinfonía visual que te hace parpadear, las lágrimas de asombro corriéndote por las mejillas. Sientes la calidez del sol, por primera vez, en tu rostro, un bálsamo reconfortante que se filtra a través del frío del aire. El mundo es silencioso. Un silencio vasto y abrumador que se extiende más allá del leve chapoteo del agua que se retira, y el murmullo de los animales dentro del arca. No hay voces humanas, no hay el bullicio de la civilización. Solo la inmensidad del fango, y este arco de luz que lo abarca todo. Miras a los demás. Sus rostros, bañados por la luz inmaculada, reflejan la misma reverencia, el mismo sobrecogedor asombro. Un rugido perfora la oscuridad, desgarrando el velo de lluvia que ya creías conocer. No es un sonido aislado. Le sigue un coro de lamentos, bramidos y chillidos que te erizan la piel. Tú sientes como el aire, ya denso y húmedo, se carga ahora con una electricidad salvaje. Los animales, antes con sus quejidos nerviosos, han entrado en un pánico colectivo. Es como si una misma onda de terror los hubiera recorrido a todos, desde el más pequeño hasta el más grande, y ahora su miedo se convierte en el sonido dominante, una sinfonía caótica que eclipsa incluso el estruendo implacable del agua golpeando la madera. Te tapas los oídos instintivamente, pero el sonido te atraviesa. La oscuridad es un cómplice,
haciendo que cada rugido, cada quejido, resuene con más fuerza en tu imaginación. No ves lo que sucede, pero lo sientes. Sientes la vibración de sus cuerpos golpeando las paredes de sus jaulas o los postes del arca. Una agitación desesperada que se transmite a través de los tablones. El olor a brea, humedad y animales ahora se mezcla con un aroma más agudo, el de la orina y el miedo puro. Es un olor punzante que te irrita las fosas nasales, un recordatorio visceral de la situación límite en la que todos os encontráis. Intentas distinguir las especies en este coro de la desesperación. Escuchas el aullido agudo de algún cánido, el barritar grave de un elefante, el siseo furioso de reptiles inquietos, el balido aterrado de las ovejas. Todos, sin excepción, han perdido la compostura. El arca, que debería ser su refugio, se ha convertido en una caja de resonancia para su terror más primario. Tú miras a los otros, a las figuras sombrías a tu alrededor. El pequeño calor de la lámpara de aceite es un milagro contra la oscuridad envolvente. Tú la sostienes con una mano, y su luz bailarina proyecta sombras caprichosas en la pared de madera que se mece suavemente. El olor a combustible quemado se mezcla con la brea, la humedad y los animales, creando un ambiente denso, casi pesado. Pero ahora, toda tu atención está en ese pequeño círculo de luz, en el rostro que ilumina. Es el rostro de tu hijo, y lo miras como si fuera la única verdad que queda en este mundo incierto. Sus ojos, grandes y curiosos, te buscan en la penumbra. Reflejan la luz parpadeante y por un instante, puedes ver la mezcla de inocencia y una incipiente, aunque aún no del todo comprendida, aprehensión. Él no pregunta con palabras, pero su mirada lo dice todo. ¿Qué es ese rugido constante que nos envuelve? ¿Por qué la oscuridad es tan completa? ¿Cuándo volveremos a pisar tierra firme? No hay respuestas fáciles, y tú lo sabes. Acaricias su cabello, sintiendo la suavidad bajo tus dedos. Un contraste tan delicado con la aspereza de las tablas, y el brutal embate del agua exterior. El leve roce de su mejilla contra tu palma es un ancla. Una pequeña pieza de normalidad en este caos flotante. El arca gime a tu alrededor, un concierto constante de crujidos, el tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo, y el murmullo inquieto de los animales que nunca cesa. Pero en este momento, esos sonidos se desdibujan, se convierten en un telón de fondo, para la intimidad de tu conexión. Tú sientes cómo su pequeño cuerpo se acurruca un poco más cerca de ti, buscando la protección que solo tú puedes ofrecerle. Percibes su respiración regular, el leve calor que irradia su piel, sientes una sacudida, un estremecimiento que te recorre desde la planta de los pies hasta la nuca. No es el vaivén regular al que tu cuerpo se ha ido acostumbrando, ni el golpe brusco de una ola. Esto es distinto. Es un movimiento lento, pesado, como si la inmensa estructura del arca, esa que te ha protegido hasta ahora, estuviera desprendiéndose de algo. Escuchas un crujido. No es un crujido de tablas rotas por la presión, sino uno profundo, grave, que parece nacer de las entrañas mismas de la quilla, un sonido de arrastre, de desgarro lento, como una raíz masiva, siendo arrancada de la tierra que la sostenía. El sonido es ahogado por la lluvia incesante, pero tú lo sientes a través de la madera, una vibración que se extiende por el suelo bajo tus pies, subiendo por las vigas que tocas. Es una resonancia final, la despedida forzosa de lo que una vez fue el único punto de anclaje. El olor a brea y humedad se intensifica, como si el esfuerzo de la madera liberara más de su esencia. Y de repente, el balanceo cambia, ya no hay resistencia bajo el arca. Ya no hay un lecho de barro o tierra que la frene o la detenga. Es una sensación de libertad aterradora, una deriva sin límites. Sientes cómo el suelo se inclina con una facilidad nueva, una ligereza que contradice el tamaño monumental del arca. Ahora realmente estás flotando. Miras a tu alrededor en la penumbra. Los otros cercanos a ti también han sentido el cambio. Sus cuerpos, antes tensos por el mero vaivén, ahora se relajan ligeramente, pero en sus miradas, aún en la oscuridad, notas la comprensión. Es el fin. El fin de la tierra firme tal como la conocían. No hay vuelta atrás. Tú te acercas a la pared, tus dedos explorando la madera húmeda y áspera hasta encontrarla. Es apenas una fisura,
una imperfección en la carpintería, pero a través de ella sientes un soplo helado. Te pegas el ojo contra la delgada hendidura, y el mundo exterior te golpea con una crudeza brutal. Lo primero es la luz, o la ausencia de ella. No es la oscuridad total del interior del arca, sino un gris uniforme, opaco, que lo consume todo. Es una luz desprovista de color, de dirección, una palidez fría que parece absorber cualquier atisbo de esperanza. Tu pupila se dilata, luchando por encontrar un punto de referencia, algo que reconocer. Pero no hay nada. Solo agua. Es una extensión infinita de líquido turbulento, de olas encrespadas que se elevan y caen con una furia desmedida. No hay orilla, no hay montaña, no hay árboles. El horizonte, ese lugar donde el cielo y la tierra se encuentran, ha desaparecido por completo. El cielo mismo es indistinguible del mar, una masa monolítica de tonos grises y blanquecinos, donde las nubes cargadas parecen fusionarse con las crestas espumosas de las olas. El ruido es ensordecedor a través de la rendija. El golpeteo incesante de la lluvia sobre la superficie del agua se combina con el rugido del viento y el impacto constante de las olas contra la quilla del arca. Es una cacofonía violenta que te sacude hasta los huesos, una fuerza imparable que devora el silencio. Sientes el frío de la rendija en tu piel, un contraste gélido con el aire viciado del interior. El olor del agua salada, mezclado con la lluvia fresca y el vago aroma a putrefacción, se cuela. Un recordatorio punzante de la vastedad de la catástrofe. Te despierta un hedor que ya no puedes ignorar. No es el aroma a brea ni la humedad salina de los primeros días. Esto es un olor dulce y penetrante, el aliento mismo de la vida en su forma más cruda y concentrada. Es el estiércol, una amalgama de excrementos frescos y secos, que se ha ido acumulando a pesar de los esfuerzos constantes por limpiar. Tú lo hueles, ¿verdad? Espeso, casi pegajoso, se adhiere a la parte trasera de tu garganta, se impregna en tu ropa, en tu cabello, en la piel. Es el perfume constante de este universo flotante, un recordatorio visceral e ineludible de la multitud de criaturas que te rodean. El aire dentro del arca es denso, cálido, casi tangible. Puedes sentir el vapor del aliento de los animales, una neblina invisible que se eleva y se mezcla con la penumbra, aportando una humedad adicional que satura todo. Te roza la cara cuando te mueves cerca de las jaulas, una bocanada pesada que te hace fruncir el ceño. En la tenue luz que apenas se filtra por alguna rendija o de las lámparas de aceite siempre bajas, ves cómo pequeñas partículas de paja y polvo flotan en ese aire cargado, un microecosistema suspendido que lo cubre todo. La brea se ha desvanecido a un segundo plano, superada por este miasma orgánico que te envuelve sin descanso. Tú caminas por los pasillos, el suelo blando bajo tus botas por la paja pisoteada y húmeda. Sientes el crujido de los tablones bajo el peso de los animales, un sonido que se ha vuelto tan familiar como el propio latido de tu corazón. Los ruidos de los animales ahora son diferentes. Ya no hay el pánico inicial ni los rugidos de terror. Ahora es un murmullo constante, el resoplar pesado de los rumiantes, el rascar de las garras en la madera, el ocasional gruñido somnoliento. La rutina del cubo y la paja se ha arraigado en tus huesos. Tú sientes el peso en tus brazos, un dolor constante que recorre tus hombros y la espalda baja con cada viaje. Agarras el pesado cubo de madera, su asa áspera tallándose en la palma de tu mano, y lo arrastras por el pasillo estrecho. El olor a estiércol, que ya es parte de ti, se intensifica con cada paso, mezclándose con la paja húmeda y el aliento cálido de los animales. Es un hedor denso, casi dulce, que se aferra a tu ropa y a la piel, un recordatorio constante de la vida confinada que mantienes. El suelo resbala bajo tus botas. Es una mezcla de paja pisoteada, barro que se ha ido acumulando de alguna manera, y humedad perpetua. Intentas no caer con el vaivén del arca, ajustando tu equilibrio con cada balanceo, cada crujido profundo de la madera. El raspado del cubo contra el suelo es un sonido familiar, un eco monótono que se une al concierto de bufidos, graznidos y pequeños lamentos de los animales. Ellos te observan. Tú sientes sus miradas en la oscuridad,
Esos ojos brillantes que te siguen mientras pasas, una mezcla de expectación y resignación. Algunos se impacientan, golpeando sus pezuñas contra la madera, un sonido hueco que se une al tamborileo incesante de la lluvia sobre el techo. Con cada pala de paja limpia que arrojas al suelo, sientes un alivio momentáneo, un pequeño acto de orden en este caos orgánico. La paja es húmeda, un poco mohosa, pero ofrece un lecho más seco para las bestias. Sientes el calor que desprenden los cuerpos apilados de los animales cuando te inclinas para cambiar su lecho, un calor denso que contrasta con el frío que se cuela por las rendijas. La limpieza es una batalla constante contra la suciedad, un Sísifo de estiércol que nunca termina.